mengobati sakit batuk. Ilmu yang sangat insya Allah sederhana tapi sangat penting. Caranya sederhana, singkat saja. Caranya madu Anda bacakan Fatihah 1 kali. Lalu cara menggunakannya, cara minumnya yaitu sebelum tidur. Diminum sebelum tidur. Nah, minumnya itu tanpa dibilas. Maksudnya begini, berarti minum air dulu, baru minum madu. Setelah itu ya madunya dinikmati santai, dirasakan, nikmati santai, enggak dibilas lagi. Lalu sampai ketiduran. Nah, insya Allah walaupun batuk menahun, walaupun batuk istilahnya kayak keturunan, tetap diberi kesembuhan dengan sangat-sangat cepat. Wallahu a'lam bishawab. Semoga manfaat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.